Дала аьтту бойла, Аслан. Дала аьтту бойла. Дала аьтту бойла. Иштта хаза меттехь лаьцна сайн-сайн вистхила вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шу марша догӀийла. Дела салам, марша. Иштта кхел хьайиллина маршрут кхойкху, мотоциклаш хьохуш, машинаш хьохуш. Да. Хаза меттиг ю, хаза погода ю. ТӀаккха баьхкина хьеший бу, геннара дуьйна хьа баьхкина. ТӀаккха ва хьажи ву веана. ЧӀогӀа хаза гу боккхур бу, иштта оццул дӀа а доьжуш, къоьза Ӏам дӀа а доьжуш, голубой озор, дедал хьа, хорчу хьа чу дуьсур ду вай. Иштта маршрут ю-кх тахана вай араяьлла. Самукъане ду хӀара. КӀентий хьадийла, мотоцикл хьохуш верг хьан волу, ша ву аьлларг хьан волу. И маршрут гайтал царна. Иштта. И мотоцикл иштта хьалаяьлла. Подъем ю шуна. Ша хьалаваьлла ву аьлла хетарг хьан волу. Дела, ю чӀогӀа. Цуьла Шелара маьждиг ду хьан гуш. Мел гена го Шела лах чохь Ӏуьллуш ю. Я, Дела, ма хохка, хах. А, вохуш ву. Ва, ориентир яц, и яйна кхузахь хӀинца. Непонятно ю. Нет, им понятно, и мел подъём ю, хӀун ду дац. И уже опасно, мы же Марсом. ХӀара вогу опасный. Сай-сай, хӀара мичахь, хӀун меттехь ду вай? Дукъ хьал дуьйлий вай? ХӀо метте, хӀо, гӀазкхашна Лысая гора олу кхунах, оха, тӀуьш баьккхина лам олу кхунах. ХӀокхул дехьа лекха подъём яц, хьуьлла цхьаъ йоцург. ТӀаккха иштта метте ю хӀара. Нуьйхой лам бу хӀара. Нуьйхой лам бу. Нуьйхой лам олу оха. Иштта еш говраш ю. Иштта хьа а веана, сурт даккха, охьа а мел хаза меттиг йора. ХӀун эр дара аша? Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ма хаза Ӏойла ду шу шинна, да? Хаза меттиг ю. Хьал дуьйла. Хаза Ӏалам дукха гуш иштта. Рай на земле, о. Кхуза хьала а ваьлла, дӀахьаьжча бен хӀора дац и. Дац, дац. Камера чу хьа, гура дац. Иштта хьуьллах чу хьа ву шел, ярчу лахара. Элистанжи. Дела да ма хаза меттиг ю, Дела. Аллаху акбар. А, Генди, сурт дӀадахьа долуш, вуй оцу чохь? А? Масал эцна, кхетар. Оьзда хила веза, оьзда хила веза. ХӀоккхул хаза меттиг. ХӀоккхул хаза меттиг. Иштта хӀума ду кхузахь, ребят, Дала аьтто бойла. Дала аьтто бойла вайн хӀара хаза меттиг. Шаройский район. Аслан, реза ву хьо меттиган? ХӀун эр дара махкошка, хьадуьйла эр дара яхь кхузиге? Хьадуьйла, садоӀа дуьйла, цӀена лела кхо стаг ву, шен тӀехь Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркат дойла. Дела воккхалора, чӀогӀа хаза меттиг ма ю хӀара. Асланца хаза хьошалла дийр ду, Асланан зӀене довла. Хьо меттиг дац, хаза бӀаьрг тӀе Ӏаламан баггих ваккха, мотоциклах ваккха, короче, йоккха движение ю кхоккха. Ша ег йоккха. Машааллах, Аллаху акбар, ма хаза Ӏалам дора. Аслан, хьо мича баьхьа ваьлла, вала? Нохчичу дай мохк. ХӀара шайга Нохчичу вай юкъ. Дари? Машааллах. Ма дика сийлойла вай. Хьера волу-кх, жигулаш яц, хьера волу-кх. Хеза? Малахтин да я. Потихоньку экстренно. Машен чӀогӀа йоьду, багги чӀогӀа йоьду, къаьхьа къематде, сийна, хӀа, вожа да, кхин а дийца ахь бӀаьрг хилийта ахь. Багги йо-йо, ан дац, хӀинца гӀаш дӀавоьдуш ву. ХӀинца вуьне гӀаш иштта волавелла лур кхиццехь. Кхиццехь ма чӀогӀа ю иза баьхьана. ХӀинца и юха а гӀаш хьаволавеллачу хенахь пайда боцуш и бохуш, дӀаволавелла-кх. Дац, хӀа. Давай тӀаккха. Давай. Яла, дуьйцун дош. Самукъана меттиг шу хӀорш. Дац. Ла миста. ХӀа, кӀадвелли? Иштта. Цаликъ. Хаза аренца шу хӀорш. Яла юкъа. Аллаху акбар. Юйланиг ховси вай. Диваниг эдар. Яха, баги дош бояц. Аслан, куда цикка люк дош? Дела, Аслан, хьайниг дика йо? Тхойши къа а кхеттан, дӀавуьгуш хӀокхо. ГӀаш хьавай. Аслан, хьайниг дика йо? Машалла, машалла, Аллах вожа. Хахун бӀаьг ма хилитна. Я Аллах. Духе хӀокхо а ваьккха бӀаьг хилла хӀинца Аслан. Жим хьалваьккха да, хӀун валаро, да, ца хилла. Куьйгаш вуй вар, я багги тӀехь, мотоцикл тӀехь лелар ву баьхна, хӀа? И, ма кӀант ву. Боже! Арам, бабуха лелош ве. Со Ӏада веза ма ца луш. ХӀума гӀаваса, бӀаьгкъалита, любой хӀума дӀайолу тхо керенаг. Кем доцург шайга кхохкар ю аьлла, хьавена вара тхойшиъ. Шо галдела тхойшиъ. Ай. Эччо хохкуш ма хаза хилар баггиш. Ой, лаьтташ гой шуна. Аслан, хӀара массо транспорт ю оха хуьйцу шайга. Да, къаьхьа де дуккхар. Кем доцург хӀинца караьнаг кхуй хьовсийша, Делан даш хьовсар, хӀун йора караьнаг? ХӀокхуьнан цӀе хӀун йора, айхьа йина ю ахь? А, йина ю. Делахь йина, дика дӀадовлар, къаьхьа де ду. ХӀара Дуци квартал Ӏаш болу кегий нах бац, говза хилла-кх. А? Да, хӀинца керланиг муха хьовсур ду-кх вай? ЦӀе муха яра? А? КӀанта бос эли? Лела ма, ич метки вар. Варза, ай хин я хӀара машен? Ю? А. Давай, нохчаш, нохчаш шинаг дика во ю. Лела ю. ГӀазкхи шинаг. Баси хьал йолуш я юхар. Варза, хьайнаг дика йо, возе лела хӀара. ХӀинца цхьаччулан милаш де вал. Аллах дел, Аллах дел. Ма машен, ма баггир ю, багги олцун ала. Салам алейкум. Иштта хаза меттигаш ю-кх Нохчийчохь. Аслан, суна вай Танзани кхаьчча моьттар. Африкехь ду моьттар суна. ХӀара Нохчийчо ша йина ю хӀара. Борз-Ӏела ву кху тӀехь верг. Борз-Ӏела муха ву? Ила! Ассаламу алейкум. ХӀокху хьакхаьчча Асланца кечйина яй бу. Иштта. ХӀокху дон са а даьхьна, хӀума кхаьллина. ХӀара чӀогӀа маршрут ю шуна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара. Хьая. Шура йоккхуш, бежнаш лелош, хӀокху ду. Шайн даьхни а ду. ХӀара чӀогӀа дика аппарат ю. ХӀокху бежан хӀума а шура йоккхуш, шура йохка а йоккхуш. Даьхни а лелош, охьадогӀуш, шовданаш дохуш чӀогӀа. ХӀара ма Ӏойла ю хӀара я. Лекха лам тӀера охьадуьсуш ду-кх вай. Амма дехьаш хьала довла вай. Аслан, хӀара хӀун меттигаш ю, хьан йийца меттигаш? Мича ло ма ду? И хӀинца высота ю е? Эл жаӀар корта олу цунах, цуьнан смысл хӀун ю ца хаьа суна. ХӀун район ю? ХӀинца хӀара, хӀинца Веденский ду вай, жима дехьа девлча Шатойский хуьлу. А, Шатойский, Веденский район ю, да, вай сер билле, тӀаккха. Майка жайе. Иштта Аслан цунна хьалавела тхойшиъ. М4 спустим тоже время. А ё резон туда, куда? Сейчас мы посмотрим коробки. Если что, у тебя оставим, коробку привезём. ХӀокху лекхачиге хьалдойла, хӀокху лекхачиге. Эл жаӀар корта бо Аслан. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу.